Үп-харчы кырыымчыгын кэмигэр республика үрдүнэн саҥа тутуулары ыытар күчүмэҕэйдэрдээх буолла. Кэмээйи нэһилиэгин олохтоохторо урут уруккаттан туруорсубут спортивнай саала тутуутун бэйэ күүһүнэн саҕалыырга быһаарыннылар. Быйыл спортивнай саала былааҥҥа киирэн тутуута саҕаланыахтаах этэ. Ити эрээри үп-харчы ытарчыта ыган республика үрдүнэн 34 культурнай-спортивнай объект, ол иһигэр биһиги улууспутугар Кэбээйи уонна Лүксүгүн спортивнай саалаларын тутуулара тохтотуллубута. Итинэн сибээстээн Кэбээйи нэһилиэгин дьаһалтата ыҥырыы таһааран, бэйэ күүһүнэн тутууну ыытарга диэн тыл көтөхтө. Үбүлээһин адас мөлтөҕүнэн сибээстээн бүтүнүтэ норуот күүһүнэн тутуллуохтаах бу туох спортзал, спортзал. Онон тугун фундаменын эппитим курдук тэрилтэлэрбитин барытын көмөлөһүннэрэммит дьону барытын субуотунньукка таһаараммыт бу туохтуохтаахпыт үлэлиэхтээх. Кэбээйигэ тутуллуохтаах спортивнай саала бырайыага бэлэм. Икки этээстээх сэндвич панеллартан таҥыллыбыт каркааһа тимир буолуохтаах. Онуоха аҥардас материалын сыаната 8,5 мөлүйүөн суумалаах. Нэһилиэк бюджетыттан 7 мөлүйүөнү, онтон улуус 3 мөлүйүөн сокуобуйу тыырарга бэлэмнэрин иһитиннэрдилэр. Итинэн сибээстээн быйыл материалын атыылаһан тиэйтэрэн аҕаларга, сирин-уотун бэлэмнээн акылаатын саҕалыырга диэн сыал-сорук турда. Баараҕай тутууга чорбох да харчы үлэһит илии да наадатын өйдөөн улуус баһылыга Игнатий Спиридонов дьиэ кэргэнин аатыттан тус сэмэй кылаатын аан бастакынан киллэрдэ. Ыччат буона ахсаана буона аччаабат. Оҕо буона эбиллэр иһигэр бу спортивный комплекс суула саамай сөптөөхтүн уонна проега уже бэлэм биһиги хаалыахпыт уонна бүтэриэхпит дии саныыбын. Мантан сайын тутууну саҕалыырга үгүс субуотунньуктар харчы хомуйуутугар акциялар биллэриллиэхтэрэ. Туяра Кокарева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.